Di sebuah gang kecil, saat hujan turun deras, seekor kucing putih kecil duduk meringkuk di bawah kotak kardus. Bulu-bulunya basah, badannya gemetar. Tidak ada yang memperhatikan. Mobil-mobil hanya lewat, dan orang-orang sibuk berlari mencari tempat berteduh. Kucing itu hanya memandangi jalan dengan tatapan sayu. Perutnya keroncongan. Ia sudah 2 hari tidak makan. Tiba-tiba seorang anak kecil bernama Dika lewat sambil membawa payung. Saat melihat kucing itu, dia langsung berhenti. Kasihan banget,